Merhaba arkadaşlar, ben Tunç Ördük. Şimdi güzel bir kağıt uçak yapacağız hep birlikte. İlk önce kağıdı katlıyoruz. Hizasına dikkat edeceğiz. Sadece az hata yaptığımız iyi olur tam dikkat edemiyorsak. Böyle yaptıktan sonra bir tarafı katlıyoruz. Katladıktan hemen sonra böyle bir şey yapıyoruz. Ve ucunda böyle bir katlama. Bunu yaptıktan sonra şunu böyle işte yapıyoruz. Yanlışlarımız olmasın. O zaman kağıt uçağımız tam da istediğimiz gibi uçabilir. Ve böyle bir katlama. Çıkan yerleri böyle yapabiliriz. Böyle yaptıktan sonra bir ikiye katlama söz konusu olabilir. Ve böyle bir görünüş elde ediyor. Ama daha bitmedi kağıt uçağımız. Böyle yapıyoruz. Diğer tarafına da aynı şekilde. Bu kağıt uçak çıkıyor. Ama biraz aksesuar da yapalım. Aksesuarımız böyle. Bir de aksesuarlarımız da bitti. Ve bu kağıt uçak ortaya çıktı. İsterseniz birkaç deneme videosu yapalım. Şimdi arkadaşlar deneme videomuzu için hazırlanıyoruz. Bu kağıt uçağımızı atacağız. Şimdi atışımızı doğru yerden tutmaya da özen göstererek atacağız elbette. Atıyoruz. Görünüşte harika bir şey. Hızıyla uzağa gitmesi çok güzel. Kanalımı beğendiyseniz her zaman izleyebilirsiniz. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir video daha göstereyim size isterseniz. Hızı harika bir şey. Ve kağıt uçağın yerini gördünüz. Tam buradan attığımız yerden. Uzaklık çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.